Mayai sepi. Pandre. Kan bapi. Sipi re. Masika kini ko. He masih kaki to orani. Kakan manida. Kakre. 당신아, 달래 말본 망이 낭마 보는 아이레이네. 당신아, 달래 봐 아이가 봄다 뭐야? 너 누가니? Hey, kuday si Takpa. Hanubo, kada mong sa tawrage. Kunta kung katong na matatan heklay da ko nang siya. 나, 낭자 꽉 올라 그래. 기땅 미행는 강 우리가 있죠. Tau siya si mo ni. 아이 뭐 누워나. 누워몽아리 누미묵다. 누워몽아리 누미묵다. 나만이는 맞쟁 삼자나가. 아이 이제 아이 올리네. 다이방 이거라면 나만이 지연만 뭐요? 까노 해잘라가 허공마티 수랑 추적가동. 짱로에 대해 누피리라는 후이나 오광동한테. 스코어 토리 화장실. 그 이유가 진짜지. 시합하는 이네. 기타 미행만 살았어 것이라. 소일링은 기재. 아이 홈볼링은 뭐 검사를 도에 못 도셔. 아직 캔디데이트 가이니세. 나반이 지게 되노. 다다. 그놈 좀 미행 이행한 바니. 개놓게 농미행 한번 해야죠. 서로 신을 내빼야 통하나 되네. 나카진지 라일라 슈파래 이래야 되나. 다다 숨 이만하면 숨 나이란 말이. 가이 너희 말하면 이제. 너희 누피라. 서로. 나쁨 잡으럼 잡아 깔라리 트릭랑 양리엔 저로 히꾸오까지. 저로 저로. 파니부 나름 까이드나. 시간이 엄마 공감이네. cái cán nữa đó xin cái xin nó mới quá đi bây giờ khối nó thầm qua là kia rồi cái nó mang xuống đâu mà nhìn gì rồi không biết cái mông mà nó nhìn như nó mang nhìn gì sao Ito ja, ngaprum lumiro. lang Lumu. Hauti te piri ni kapo buni. đây ngapun nào Sum da hal na bani ba.
ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯩꯔꯁꯤ Hey, yaroy. Ai toke. ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩꯉꯦ ꯇꯝꯗꯣ ꯇꯝꯄꯣ 나도기니 Makomple. 잠깐만 나도기 Chigadi. Tare sure. Chiga tu asibo lakpa. Ai sagam lam. Sasi. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯗꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯃꯇꯗ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯃꯇꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯍꯪꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏꯕꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯔꯕ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯐꯤꯒꯁꯦ ꯁꯨꯛꯁꯥ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯖꯔꯔꯣꯏ ꯁꯥꯔꯨꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯦ ꯀꯣꯟꯒꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯤꯠ ꯑꯇꯛ ꯉꯧꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯉꯧ ꯆꯩꯅꯞ ꯗꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯎꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯎꯑꯣ ꯌꯥꯡ ꯑꯇꯞ ꯃꯤꯂꯣꯟꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯛꯅ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯀꯟ ꯊꯣꯝꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯎꯑꯣ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯃꯤꯠꯗ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯃꯤꯠꯗ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡ ꯑꯇꯞ ꯃꯤꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡ ꯑꯇꯞ ꯃꯤꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡ ꯑꯇꯞ ꯃꯤꯂꯣꯟꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯕ 이bungo ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯦ खर फारेबा यारे तोखो थानरुरो मैराबो है मार्बोन थिंदन औरम चो मरमोकने ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯣꯟꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎ मारी आंगांनिना पादरसु याय नंगी मैट्रिक थादोरिमनि नंगोंदा येत्तिनि दौवानिरा ꯏꯇꯣꯟꯆꯥ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ इताउ लाओ कोई लापुवानि केनो लेगिब्रा लेरम लेइ फनिरा ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯩꯒꯤꯃꯤ करी आंगांग साव एक सावना फरबरना हाईवे आदम नोइबो आंगांग मसिंग नदना ꯏꯇꯣꯟꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯣ ꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯠ ꯂꯩꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯣꯟꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯝꯇ ꯀꯧ ꯂꯥꯛꯑꯣ करी आंगांग सु ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯛꯄꯥꯎ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯝꯃꯦꯅ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ यारनिरा दोलाई थांगा चत्री फाउ याबजा नते अखोई वार्ड की मीसिंगसे लाक्तबदई कापुरनु कैनो अदुसु या पोंतेदा कापीदे ना अमु हेक्ता हाइरक तौरिमनि ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯚꯣꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯅꯦꯅ मथंगदी आई लेपरोई भोटसे नंग ओइना लेफलदौनी ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ करीगे ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯗꯀꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯚꯣꯠꯀꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯟꯖꯩ मथंगिदी खोइरमगुमजी नोंमैना गिट गिट नम्मा लोरे नंगे मोरे दुकानदगी लेरुबा मयामदु ओइरमगनीने हा इवे ngarangi wari makado nate ngarang kadai yongkraba idong ven lumbao kwaido adu yawramne madudagi di aina samringwasi lore nadhauna ne aingondagi sahi 15 hena halle haba idongna ipa gumba mana aibu koitan tana basya ish aina imanabi singi mamangda ikakibasi khoidoga se purok chakpajani इवेंट इधर मसको जबरा yengmangwa khangba jana teda ai su yeng ning de masakto na thau do thengna na ba lot pada ai se awa ba amani
อีเวนลูกยังคูเลย ngarang na handagi ni bong kui ro do woni da ato ใครให้เด็กเวียนอีบ้านนั้นดอกตาอภวกคล้องมันเลยฉันเลยก็ภาษาในยินทูแล้วก็รวยเลย ato wai ma kha ji ne hayin li da chiko ato พออีเวนน่ะลินิ่งเลยที่ให้ยิงตาเนี่ยนะหมอไอ้ยาละกันอีเวนไอ้ยาละกันก็ hoi cho 박사 혹시 누가 cái nó sao lên rồi 세컨드 사이 가면 뭐가 사이 꼭 정해 도와야 들어. trung ngang này nó chứ trung ngang như cái chỗ đấy nó 야, 사이 항우지 꼭 도와야 들어. 바꾼 거 들어. cái gì nó 후레게. nó mà những cái trà liềm phù ấy sao có làm lấy đây nè 응, 레이. ở đây sao có làm ấy mà thi rồi bắt ép phiêu rồi ở đây nó hiện ra bắt ép hậu rồi nó mình nhìn cũng mà căng rồi nó tụt xuống lấy đây nè 응, 레이. ở đây nó cốt ra xuống rồi mà phun thong rồi mà ở đây thùng cái chăn rồi ở đây sinh cái cái là hậu đồ cái nè cột ra ra hấp cái liền cái này nè hông ngu cái căng là cái xuống cái tại sao ở đây chim ba nó nằm mà trên đỉnh ông này can đâu đó 아들 디낭 자오로. 들어와야 돼 들어오고 아시면 필요. 영구야 너 있는 데 해야 돼 thì mô không nhỉ 사이드 마룬 걸 레이브니. nó đụng lên một quay sao luôn mà khôn gì đó mà 뭐라 그냥 합반지고. đó cha thấy rồi khai cái lem ra 야니 쫀자. 오빠들하게 합한 그러면. 다리아가 또 여러 마시. 흥승 그 퉁겨로. 이래 드시미시. anh nào muốn hay cái gì hắn đi quỳ đi xem 예. 또 우리 중에. 이 쫀자. 난 아까 내림 거. 아이 짤로기기. 가자 와, 맞다. 이번 거기 고무시디 사이드 레이브래. 박사 어디 뒷바 자네 꿈을 벌리게 이노 아마 뭐 벌면 잠만 줘 asibuwani kaina 아니라 이까이 더자 itoncha noi chakhiroidro aduna biduna kadai chakhasano se loi paisilaga 박사 포토에 짜실라 짜시 막간간나 왜가시 지보 달리쟁이 간 말이 또 아마 뭐 로이 chakh가 as sel biram naishida kari yang ano ni masibo moi pa bong ju kha di ngang biu da kari hai na ngang do ri be ma mongon na ngang li ba tak li ba se ar ti ka khang ba chan do adu bu de mi rol ngang lan ngang ba ya ji hai du na bu kai tien chan da sum tha do si hai ro 마 가나 범래 저 동인 거 뭐 도농 가나 미마 에 거기 마 빠홍가지 자 곰나 방에 가네 빙원마 또나 방에 가네 얘나 가라 방에 가네 수망나 방에 가네 파목나 방에 가네 우리가 어두운 거 이마가 빠본 거 뭐 에 hey hậu dong hanu ba hậu jik te phu ki ba do nyao ngarang ni do tau le ni na 아니 야 거기 마 오오오에 공을 따리나 또 이마 거기야 저 나올래 오라 hey nga prom de mo na pasang kinu le hong dia sa thau ka 수마이나 부살라로이 아 지로이나 앞살라 부살라게 또. 우리 앞으로 또 아시게 몽 이대고 아이나 이샤네나 까람나 와락 도리노 아이 뭐 와라로 잡니 나는 더고 떠로
Masih amulai. Jangan. Kami dulu kami selalu tu kayak gini. Pulau ni. Ai zat kiroi tuan sa. Nang hana zat ko. Ini cakap dah benda ni nak kadam ni. Lakano. Ai kapsa ka ni ko. Kaya nga ni. Kau kena. Lesabi baru kapam ngoro. Tuan sa na. Asu ami kai khang si kai gino. Ai tinga nga ura. Thada. Nak right tahu dah. Ayah ye tahu dah. Tuan sa. Koi dau shau ka la ka ni ko. Kaya nga ni siapa. Saya empat ke pakat ngau kalah dia. Minang ni tahu lah orang bo. Wa ka ai hanga ngang pada ai kai dau ge yong. Hoi na. Awak kan niam dah ni baik dah. Famoh siapa? Pamoy adum haro. Nói bổng này ngôn này hẳn lý chạy anh yêu hung một tên này. Bị cứ biết anh ấy tìm nào im này. Nói nào mà thì tiền bay yêu im này. Adu yau ra ka kai dau ra ge. Thế nuôi mà có nuôi bổng cái lũ hồng mấy sai sen ấy bay im này. Mà thằng trân tàn nó bay nào. Mà thằng chạy đấy thì ấy trân tàn thì là nó năng ngồi bồ lê đó nào. À nó đấy thả khởi lại cái sầu mẹ. Mà nó đây năng là xí cũng ba, sáng mà chú ý là xuân phuri cái lít na, tung ra phani cái xe na, năm ai đó pick up quay tắc, năm ít cái tốt tao, chân đuôn chắp am chín nhân mà đó cái gì nung xí là, cái phát生ra, cái phani đi đâu cái quay chân gì liền nè, mà nó đây ai rùa khăn mà, mà nó đây xe ngang vậy, sao xe mà thua cái này khăn na. À số quay với mặt tầm nhìn nó phim để khẳng năng chơi gì năng ngày im đi. Tuan sa, yam tu ka sare. Yare dai da to horo. Tu cắt chạy ra, tu cắt chạy ra, ai để hai ninh mà yêu đây. À rồi đi nhà đông năng là sát nhà rồi. Ai sao là, thì chú đâu với ông lều đi. Không ni nang. Pi gam da su rồi, a khoi ma da hai do ge nang. Matam isay ahanba khudol da leijari phipsan namasung tinku paunamgi apunba khonjelta Gunindro na sairengba laklo aigi inakta asumna sayoba isay asi mayam punna taminarasi
Nasano pana nupi thiu yadraga. Ai ngondo khana horisi kaigino. Nate, nupi si ai ki thige dori braba. O moi babongi thiu hai banati ye. Nasa anu pa du hai hai bane. Masi di. Hey, nang su mamani. Nakut saga da banamong dudi. Nang su thiu dana. Nasano pa sida wangang ngano harisi. Ai kyarak sure. Nate, kyarak sure ke ba ha. Moi babongi sidi. Mau thibigi wani sana sena hairaga. Khana boy na hobire ne. Ai mu phubi ga hairi bro. Nate, phugo dori bani ne. Nasi mandu khubang tha. Thaja. Nungtigi inar pasi wareda. Karamda di haramuda. Noi leka I luong pai badong thengna dana. Yum yaudori ibungo salai hauro. Ai no haga. Kaino sum hinna halak sairo. Noi lekai si lakmandana sainam namamni aikhoi. O saido sadana ba lai hauro. Oi, noi bakangya baningura. Ha. Noi bakangya baningura. Noi koi do lumi nu bi gamar. Thasajira amajira. Tada sum inara ambani. Ado karamar noi no hop saija. Ha. Thajani tada. Hiura. Eh. Namai jok long thilura. Ha. Chak long thilura. Mathang ai na ro. Nathawa kulung thum nam thin. Masih ni tablong pa low ni. Aduh ya ni. Mayan sang putera ni kuama hiwar awan chani. Iben. Haksan kan kat pemare. Hai ma, nang ngung la ba da to. Hoi iben. Wai taning na khang ngam de na cheli ni, bien ni na ka. I đâu cái viên cái gì vậy chứ? Ai cái sum khờ mà nó vậy? Ato, nang na maro la ma. Ato, vậy hậu bây giờ ni coi bien. Hoi, li ye taro ko. Hoi bien. Matam dugi la shabi singdi ne. Yam na ki na hangoi na. Lambi da pakhanga thengna ba che. Mama lung khatana ga tar ba ngapo na te. Pakhang singsu adu mangai. Lambi chapa la shabi singdane ya. Tana dana langna baka taurum po na te. Ibe, I đâu yêu anh liu ba? Lira kene nang bo. Matam du jadi ne la shabi singchi. Mapa chara shu chara shu. Apa manupa oira shu. Maya mamang dane Kudamu hek pa jana pukraba. Sagay nata yi imung manunggi. Masagi ikai kumnaba mangi ni kandana. Nupado da adum mayum pandana chay krabani. Ibin non mani don't parlo. Hoy ne. Oh. Ay na ne. Chanabula maparaga nung dawaram ne. Ising ko tolok pa. Adu da mana ne. Ay gitumlom da laaga ne. Ay kudang si tak katapad ba ni ne. Ay sulawa ikay gumto. Ay siya adum matungin na soro tingin na tatlida na. Adu da gidi ay siya pam da na. Nadaw da adum kundo pa rin do huye da na. Hay na. Ato. Ibe. Nang umang bro. Yeah. Hay ma. Ay wakalam Hay ma. Kanino? Ay wakalam la. Ay kitsalugi. Ako sa tawsyo kanino ne. Lako din na mo. Hindi ko harong to na ni ne. Lako din na mo.
Cái nó ngà trắng kia nơ vậy đó, giết vào hồng đô. Hay mà, hồng đông đâu vui, yết nó phun đâu rồi. Ha. Hậu riêng măng nuột thì xét ra đi. Ý biết lý quay rồi, thì bắt anh chính nhà này sao? Ôi đó, nó phá đi. Đùa ra. Thả cho anh xin phá đi. Anh phá đi. Thả ra. Thả ra. Thả ra. Thả ra. Cái nuôi tuần giả. Mà nằm một cái bộ, cho thua rồi xài đã. Thả ra. Con cái gì lại bắt làm vào nó nhỉ? Khui trấu nó nuôi mà nó ruột. Anh cái gì đấy mình ngủ hồ cái đó này. Cái cú bột, anh em mua sẽ thả đâu này. Nâng cái gì đấy đó, thù nó tàng cái đâu này. Vamos, vamos. Layu, talaga, ay kaya nupi masamang hanggat orumba. Masih klub ta pura ka wayan si. Nupi masyado kurong cengre. Nupi masyado sono cengre. Nupi masyado masakang bra. Nupi masyado budi ako'y ki member ki masani. Ado mapa ado ay phone tawraga kaurage masih klub ta pura ka wayala si. Ina, naya mo ba amuk tang hakpiyo? Hantaki matang siya, naya mo siya tokpong kangdre. Dada, asuk yam sauna thajaba manghan ma. Nanaw yam pende. Makatabilan no, hawje madugi matam hengre. Warep singsi amtang pathok saragi. Mayam ngahaktang tumina leibiro. Club amadi mayra paibi singna yamna kupna khana nainarba matungda warep ahum laujare warep sing adudi ahanba warep ta Lotus English High School da class 10 tamak tamlibi nupi macha namairakpam thajad chanu apokpagi ming namairakpam ningthau maitai asibu haktheng nana nupi macha asigi kai khumnababu manghan naba honaramba thodam lakpa maitai apokpagi ming thodam ingwacha maitai hairiba miyoi asi matam chupagi oina phul asidagi tanthokpa haina yanare.
จะเตรียมพูนยิดไอ้ปวดแหละเฮ้ยชิมjuncha na zo nang chi geda asuba khoi khun gi mi ro lami de the no kamai to mi ro hai che ai wari do kon li ge lo aso ka ja no tin yong chi lo chang su lo tamo sa ni khata firo yu tha ga gari dhaura di accident adum thok ta ba adu bu ka shu lu ba sok pa na te da lupa cha ma na pha ba ya ba sok mani da अदो इंतोन चानंग ना भांजो रो इसिना कमाय थुक जानो खंगदेदा नंगी दो थबक सु यादबगी कतलाई सुबगी इमाबु का खनाबो ओरंगनी ने नतेदा ओरंगनी दा ngaprum adum pha lairadi adum khana taba natim natradi kaino ba adu lai nang ai nong ni nang nanak lai yab yai kaino nang chak charang giroi 사람들 라면 아주 덕절로 아두가 잘 오지 뽀가니 자, 홈쇼로 와. 호이 삐라게. 아이장 나오니다. 아이나 방능나는 시루두다. 분노만세 도기 왔더니 강제다 분시 공자세 마펌마랑이 강강오 그래. 나티니. 안강 픽투 각투다 인톤자나 강능 시루리도 까리기노 봐. 강제다 이보. 마이 와칼네지 그렇간 트라스나니. 마이네 숨리 살라 와칼나 숨 나오래래. 시보이라로. 자히도 가리도나 백야르 팔라가 한바 야네 순나테 야라로인 야복 수카이 그래. 헤이, 안강니 밤사드디. tum hore hogdok piragomse hayeng charawan jarasano khara charaga tungmadi phadongnisha hogdok uraga ningai amuk tauna bani sana batoro chara bema hayeng di school da salaga isagi document sing do lokthoro nang pabung na ne imphan da ming chan birani habane ma imagi mateng pangaga sum laige yaragadi anakpa school da tamge ba oi modu yadi hei cha tombe awang ba thaki na heidi awang ba thaki mafam da leiraga tamgadabani ne imphal da nati ne delhi mumbai america da phauta maning ni nei padi ho sak se hana phajanam ta sakhi se tab da khanara su ya basibo Madam, I'm to changerake. Oh, yo birak Ahoy. Yani sang biro. Pambiyo. Som da pambiyo. Ibi masira. Ahoy. Mani madam. Hostel sida leiradi hoksinda biyade. Yumgi ima pabung natana atopa mitop changan basu yade. Mobile phone loan hapai basu yade. Aduga nangna karigumba pau phongna ningagana aingonda haigadaba. Aigi phone dagi phongnagadaba. Khangladra khangjarani madam good satpi khibe yarani adudi madam yam nungai jere thagachari adudi be ma se sipashalu ko sina nangi awara pameno ko papabung so toina nangbu na bala kani ko adudi ai mu yau jakhra hoi phani nang nubani ngamena panga hagono
아닌데죠. 너 것이 시민 아니구나. Pepe, Pepe, kari angang sinon he. Hey Pepe, thong hang ba yadro? Ta da bro na khoi bo. Pepe, hey Pepe, thong hang doro. Ai na ngasai dagi asuk koi na kauri sibo. Kai daw lai ke na khoi bo. Madam taza udre. Mapan gi news mayam jang mujuda. Losing menjelaga like parambani. Se, ma se. Na khoi gi anoba roommate ni. Phaja na lemi na ko. Hoi madam. Chango. Kaguno. Ek larba. Nang hal ko. Madam na, usna ya de herbra. Maban ba ya de herbra. Naman na bisinga. Bisin la herbra. Maduna, madam gi wa. Run. Mafam se la ya gana. Mafam se gi run. Khangabra. Madam da. Complain hek torba. Hi. 마삭 파우디 파제해. 파자리 또 고살로 가노. 아이디 누피가 질로이 카레 해. Hey. 너희들 거이들아. 하, 거이들어. 나반이나 지 하이도 까나드노. 아이곤들아. 나티. 미우시다바 얌 떠오고노. 나삭신두가네 하포 하나 이수 히수르드나. 쿠박자니. 그러니까 야 그러게. 솜나담 사오비두고. 거인 만들지 마. 하독세. 난 하이도 까나드노. 하. 지누 비디 고고 멍멍함니냐. 멍멍함니 까이디니. 하. 누피니 까네 미우시다바 떠오거노. 차노 하바니다. 난 거에. 아스. 야래봐. 나세. 아날라잉 팜네. 나사나 크가 와칸다나 바바네. 라, 사슬라. 똑같은 신시대. 독해 고샤니. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯉꯛꯁꯦ ꯊꯣꯠꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ Hi. Item to. Nangidi. Ay taza. Kaino Pepe, sidi mai chachateda. Battery charge tawjubani. Adu oiragana ayo into biroro. 타자. 그이더래. Kasu tawdi. 파모. Nangi mobile number amta. Ay paide. Wonderful. 2015 years sifoda. Manipur sida mobile paida bala shabili riboye. Adu ergana nangam lebiro dana. Nangyam legandainya. Ama leramo dana. 우리 때 그래. 장난치기도 하게. 뭘 얘기를 해
ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯨꯁꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯕ꯭ꯂꯗ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ. ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕꯗꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ. ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯣꯏ ꯇꯣꯏ ꯆꯪꯉꯧꯅꯦ. ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯋꯥꯠꯂꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ. 이붕어, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦꯔꯥ? ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯦ. ꯑꯩ ꯃꯤꯁ ꯀꯣꯜ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ. ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ. ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ. 이붕어, ꯕ꯭ꯂꯗ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯅꯪ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯅꯤ. ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦꯁꯦ. 87320 300 46. ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤꯕ? ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯔꯤꯝꯅꯦ. ꯆꯠꯊꯍꯦ. ꯑꯁ, ꯌꯦꯠꯅꯔꯅꯨꯁꯦ. ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯁꯦ. ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯂꯥ. ꯁꯦ. ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ. ꯁꯦ ꯂꯧꯋꯣ. ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯐꯣꯟꯗꯨꯅꯤ ꯈꯤꯉꯩꯗꯣ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ. ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯐꯩꯅꯦ. ꯑꯃ ꯆꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯔꯗꯝꯅꯦ. ꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯏꯌꯣꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ. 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 ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ. ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯁ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ. ꯂꯥꯎꯠ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣꯕꯁꯦ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣꯕ. ꯂꯥꯎꯠ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ. ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ. ꯍꯜꯂꯣ. ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ.
Kra kok tok ngang na si kaino. Thamage. Kaino he, tamna phone nang de do tawrene. Haining bo wa am tasu ining tamna di hayallo dana. Kay haidoino. Nanga nakna ningba. Tinna ningba. Nuksina ningba. Ay thamage. Manipuri ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯥꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯧꯒꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯅꯝꯃꯣ ꯃꯍꯥꯎꯋꯣ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ, ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯗꯣ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ. ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯁ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯋꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯄꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯁꯦ. ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅꯣꯍꯦ? ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯄꯛꯇꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣ? ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤ ꯐꯝꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯕꯣ? ꯅꯪ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯒꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ ꯅꯪ ꯃꯥꯜꯂꯣꯍꯦ, ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ. ꯑꯁ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏ. ꯄꯥꯈꯥꯏꯕꯩ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯧꯕ, ꯅꯣꯏ ꯄꯛꯑꯣꯏ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ. ꯑꯦ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯦ. ꯑꯁ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯇꯥꯛꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯔꯣ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯧꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯆꯨꯍꯦ. ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯕꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ. ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕ? ꯍꯩ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨ. 이붕어, 세, 싸시 더오. 아니다 이마. 싸시다 레니. 호스피탈기 만남세. 아이디 자바 탁바 아마tta 야디. 나 코이디 좀 레라바니나 하이나라마니나. 하이나라 이마. 스와이드 좀 짠나이 푸나이나라 레이람니나. 이붕어의 실 루피토그로 그야 따래. 뽕 루파 리싱 망아가 니 풍아 따이. 니 풍아두디 따비라가 망아두당 또 그노 또 위아니. 실 루피토그로 이붕어도. 아씨, 이붕어는 아이기 띵하나 방비 그래. 넌 핵상마다네. 아이기들 나오. 싹사람 싸시. 아이기 юм도 너군다 딱 그러더니. 강절의 뽕. 비토그로. 세세. 시에지 파션 묘이마. 리스니 히다키. 디샤스키 시에들이 러우러브라. 러우르지. 아도 러우러. 포지션이 absolute 거지. 뽕 아이 럭저러게. 야니 아이 핵다 럭저러. 예, 이붕어. 마이지 하이자트나 깐드라디 꼬이바 방위 와라이키. 마두니 좀매봐. 아이나 모바일시다 마이지 알잖나 깐절라가 바고 눈치와리지 칸테나 사절라봐. 아데이디 위타라아다나 아데이디 문타라아다나 바고. 에 오늘으로봐. 아들 까이네래. 시컴 시통하니. 감기에 비액션 나한테 동안이네. 감기에 또 자는 거 복도 빨간 이게 책반지도 감거들어. 그래 야야. 진짜 야야. 짱. 아씨. 가리기로 아주 좋은데는 떠오르지 뭐. 기대 좀 묵하는 게 짱묵게 저렇게. 회의대엔 사티바 이시엔 미나오 옴레이니. 하. 회나오. 미나오 하이브니나. 미나오는 밈줄 레이자니. 아두 그래 얌리엠나 짱코나 짱묵게 저렇게. 아스낭니니 낭이 해.
쌍이 개도게 낭중앙이 낭중앙이 아이 떨어졌나 Kaido Don't touch me Ikanjaya On talk by station am the changi da icho Foreign romance tau leiram ai zum mafam chan landing tau salak pani tau ko tau nai wari char ko Nang sida kayo lai no? hidak piba lakni. Nang ni hidak pida ba mi do? Laiti. Amerika da dur chakre. Pareda. Kay no paredi. Paredi ya usigi du ura madi ya koi punna chomina ni na to. Nang na sida toy lai si kay gino. Kay gino ba? Noi. Lai ram mo ba noi khang ni. Nungai ni. Khang ni da noi. Itocha ai pi mang do de chit chalo ra chilo ai khang am dre ba chit lao Cien di kamu ni. Sila. Itocha. Jango. Kacang jello. Noi sida. Hayang gala kidra. Lakini. Kadi. Laro. Itocha ai mi undi khang re. Yaro. Satme yaro. Saloi. Noi gari si pugo. Puge. Chalo. Doncha Ningol na ngonda sukan tati jikari no Nungchi ai dringai da zero blab ki wari ga taktharu rabrai ba kai de no da line do adudi kari gino tawudi maje lohong da wei thrak yala leiram nu pi adudi diachronic ni ne last stage ne ba shibu shide in ton chana mathang di chalu ranu ko nahan gi yot matek to mu puthorok tana 100 meter chung chena ni ko I kap na ne ba chening chen no ai na mau nu si le mang ya ponti minute kana te second au gak phangalo ai mana nu chen da so ya de uthok piyo ai ngon da di haibi ranu ko ai di cheng bora manga tara da cha che rakhi kya Handakti mi machanupi ama se message ibada khubiji ka pasoroi Haibi reda mi isam jamna sum thana base ai nangwanda ya thana haigraba adumaina ga haijila adi wari dum sana thoke sidi mamai ku kadam thina kalamena kaidore na khoi meyam lai kam ta panadraba ya langduna sumlairaba Madam waraktana mayam wari shana banida yam langanu thangnaba ka gishu khara khallo lairik ningthi sena pano ko
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯌꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯧꯔꯥ? ꯄꯤꯔꯛꯎꯅꯦ. ꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯔ ꯇꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯕꯦꯂꯦꯟꯁ ꯇꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯣ ꯏ ꯇꯥꯔꯅꯤ. ꯇꯣꯛꯍꯧꯔꯁꯦ. 이또자 ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎ. ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯨꯟꯗꯅꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ. ꯇꯧꯔꯣꯏꯕꯣ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯟꯒꯤ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯅꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ. ꯇꯧꯔꯣ. ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯍꯜꯂꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯂꯦꯟꯁ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ. ꯁꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯌꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦꯕꯀꯣ. ꯑꯩ ꯔꯤꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯀꯣ. Love you. 이토자, 마시기 누피 마자 시디버거. 아무 파워에 우나드리해. 와리더디 자누파 클래스 10 car. ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯦꯡ ꯇꯨꯝꯅꯔꯁꯦ. ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ. ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯝꯅꯤ. ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ. ꯑꯩ ꯔꯤꯆꯥꯔꯖ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. I love you honey. I love you honey ꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯅꯦ. ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ. ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯧꯅꯅꯦ ꯒ꯭ꯔꯪ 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 ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯅꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏꯍꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯏꯍꯤꯔꯣ? 이토자 ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯔꯤꯆꯥꯔꯖ ꯍꯥꯞꯄꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯍꯟꯈꯤꯁꯦ. I love you ꯆꯨꯍꯤ. I love you ꯆꯨꯍꯤ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. 이붕어도 lampiengi rim스 호스피탈에 lei hai. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ. ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦ? ꯏꯆꯥꯒ ꯎꯅꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯝꯕꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ. ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯔꯕ? ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯔꯕ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯐꯝ ꯈꯪꯉꯛꯇꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯩꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯀꯥꯟꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ. ꯐꯣꯇꯣ ꯂꯩꯗꯨꯗꯤ. ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯩꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯇꯣꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯉꯒꯦꯀꯣ. ꯅꯪ ꯁꯨꯛꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨꯀꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ? ꯆꯠꯂꯦ. 이봐이로. sik미지 못 오래. 그다음에 또 밀려야 돼. ꯈꯣꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯍꯪꯉꯛꯄ.
ꯂꯥꯎꯠ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯎ ꯅꯕꯥꯏꯅꯦ ꯏꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯪꯉꯨꯆꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯥꯏ ꯂꯚ ꯌꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯗꯅ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯆꯩꯔꯝꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯩꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯊꯤꯔꯤꯟꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯣ ꯂꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯝꯃꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯍꯦ ꯍꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯟ ꯆꯠꯒ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯅꯁꯛꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯄꯨ ꯍꯔꯥꯡ ꯏꯆꯨ ꯆꯨꯔꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯁꯇꯃꯔ ꯀꯦꯌꯔ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯀꯁꯇꯃꯔ ꯀꯌꯥꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯀꯁꯇꯃꯔ ꯀꯌꯥꯔꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯥꯟꯕꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯄꯥꯊꯣꯛꯑ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯃꯉꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 30ꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯍꯜꯂꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯐꯖꯕ ꯗꯦꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯧ ꯃꯦꯀ꯭ꯔꯣꯅꯤ ꯗꯣꯁꯥ ꯆꯤꯀꯟ ꯐ꯭ꯔꯥꯏ ꯄꯣꯛ ꯐ꯭ꯔꯥꯏ ꯃꯊꯪ ꯐꯟ ꯐꯨꯗꯔꯒ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯪ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯏꯉꯩꯗ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯆꯪꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯖꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯉꯝꯃꯦꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯐꯥꯔꯒꯅꯦ ꯃꯔꯨꯗꯣ ꯁꯦꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯏꯁ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯑ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯧꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯂꯥꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯔꯨ ꯍꯪꯒꯟꯗ ꯂꯨ ꯂꯩꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯣ
Sir kay chasige. Yengo. Sir kay chasige. Bora plate ani kita piu. Kayno ni. Sir, bora dileti. Adu organa singju plate am da piu. Adumba dileti. Adu orga di ngari tot pa chau leibra. Sir, adumba di sidaleti. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯌꯣꯔ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯅꯥꯎꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯌꯥꯗꯕ Fish finger chips sama. Chicken chow. Chicken chow. Pepper chicken ama. Pepper chicken ama. Fried rice. Fried rice ama. Thank you, ma'am. Kaigino. Nangna aibu question senariba koitan tanarise. Ayuk nungthin naidage phone paktau tau raise kaigino ba. Aina nang munung sibagi. Aise luhonga dawrba nupini. Kaya rak sura aina nangoda haise. Ai nangi lohong da yet. Nangi da nate. Ai ju pikrupi ngai de nung sijarak pa nupi le. Adu oiraga aibu kaidabai koitan tanariba. Na maduga kok nung sinaw yadro. Yai. Adu orso aina nang munung si. Nung si ai jingdi leng mangan ba yaro. Nang na zo ibu nung si bam thoi. Nung si bu wi kai khum na bam thoi. Chumi. Farene. Ai nangi nung si bu wi kai khum naragi. 하오니. 진짜. 작자락다 잘라 모이시고. Asijibo chai sing mun narak trau. Kaiba. 너희 담당. Phagi tawuni. Sasi. 카오라. Karang missing mo sisibo. Nangga iga nushinaba. Term and condition amagi makhada nushinaba tai. Aduga nangna mado ngakna satpa tai. Term and condition gi wafam do. Nang yarabo. Hey, yare hayo. Hoi, yare. Yare. Sibu karamba mino ne. Adu oiradi sign tawsalo.
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 30ꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ngasi tang 28 tha sima loigadaba numit 3ni wali nanga iga nuksinagadaba se mathang thagi tang amadagi hogadabani aduna watliba numit 3ni se nang call tawrpa yaroi ekhoi thonganda lepasu yaroi aduga aibu koi tantanabasu yaroi 야리고 야리하요 호이 낭나 사내 야리고 야래 Ipan, mapan, tara tramte. 뿡니 따도래샤 라이붕아 닝원이 뚱마다 디투가 유고 라인 달람이 누고 나 공찬디요 그러해는 깍 달리네
Hello. Kaino something phone tawrisibo. Kon tawro. Hey, adu yadi. Ai ni numi kundrani ga tane ngonda phangise. Yam tang phangma numi ne. Ai ni matam abda ma hanya de. Sado ai am tumninge ba. Ekhoi ma hoi tagardi. Tamen condition manung da hing da call torpa ya de ne agreement de yaugi de. Aja baja na wari sana bana phani da. Aina harka da basingje. Tamen condition boki manung di sukai kai lo he. Hoi yare hairo ba sasa. Adu di nang namai na mitom ta thune. Hojikpo. Talleba. Tamen condition thuga di ai lem tharo he. Ai di case fok tok salakani he. Legal action lo khalakani he. Check salo. Tarage. Payo ko. Hello. Pamung yoro. Yore. Adidi pamung mai ka khalo. Adidi pamung mai da chap chana khongai chala ang da phamo. Phame hero. Kaino. Aina haibe yabagi damikta thagachari. Hoi yare thagatrasu. Nang haidoi wado sasairo. Thengi. Madudi, aina pamba. Khamra. Yai. Hamuko. Ngasi di embado. Madu phnang kengkrene ko. As ibema kuchalak sadi noishu yaine nayumdagi chara helakpra. Chaken chaini khangabu bema. Se mayai thamo. Hayengsu date amka thansiro. Yaine. Tawbirgumse nungaite nangsu hemankreba. Ibema sa se ngasai chakiba mayamdo tumnaba thaktoksi. Khara thangala ukaidorge noishu. Ngaiko. Akhoi na sai jaramba mayam dubu mabu sel piba ko narangadro. Adu natra akhoi na pamishiba. Nusidaba nupana laibagira kaino. Aidine suhawe hautebo. Ngasai pasalakpa chapo myamdo aduda mana mami kalau tho tawbodo. As aidi aduda ulaingo. As yare akhoi se nokpam henmalle. Mathangi date hek loibaga nangi yembado laiho hora mai chenjagani. Parese chawa tumnaba khoi ma hoi laktringaida ngahaktang chaslo. He phabuja. He. Nayum de lang uswaja. Haba. Sprite ni ne. Ma thakre. Simeam akhoi pabung hanne. Chalhora silao. He kaidino. Pabung tak thura. Chesegi nusiba. Chise ngaktang koirugige nang pabung tak thokanu ko. Asapo leirake. Chaslao mayam. Hayoke. He has so. Next morning has. He has so.
Hello? 폰이 킹ꯛ 빠이 칼루야 또. Ngayakta po ngay ba ngamdrabo? Mobile sibu, nada sum nappaga layo hayro. Naptami. Eh, adudi toilet sang po adum puraga sa tare. Putami. Kulpu punam ne mobile phone saido. Natra di landline onya samudra. Thamoy, ngautong na turag. Sai chung phải chân lỗi rồi. 세. 돼. 에이, 난 그래 너. Pabung, asay bukta. ngaiko. Kari hagi pabung. 이빠디 ngasi 파오네. 이샤싱네 미넘바 타바 엄타 떡들. 아두나. 나코이슈 이빠다 떠혼닌데. 한닥 마락 낭너 홍아이바 모응어 떡셰. 이빠디 기아 pen 파티. 하요. 낭기 까리 프로그램 레. Kaisu lay tida pabung. 마두야데. 이샤다 톡법 프로그램 하이독보셰. 기기다바 나테. 세 이마다 하이로세. Mina kaisu lay di hayraga. 사굿비누세 아이 tapna themaga hangageba. 에이, 마마니비 싱두고 불러가 람비 소록다 가가 랑두는 잣부도 모두 또 혼거노. 롱거도 무슨 낚살락래. 융까이 파오버 마주마멘 따이든 혼나라버니. 누파미임도 khara chingnabagi wangangangi ikaijai pangching chingnaba lana khanbaji su phateda laikai na mina pangangang na bo irangani ai na harise maram leidra haini khangabo shang nachani pidane maram do chaptana shang Con tàu rồi nè. Ai không đi, tham mà ghê. Abungo, kanano? Eh, aduh dia nanti kita iba. Ain nggak saya deh ciraga. Saya deh ciraga, saya. nungsi ai jing di leng mangan bayar nang na zo ibu nungsi bom thoi nungsi
ꯃꯇꯤꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯑꯗꯤꯕ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ 시고 와립니 놈이 구트라니도 행 로이버가와 가나가나도는 낭는 사나닝도 빼내 사나로 놈이 구트라니 지금 누군가디냐 아이 나타나 가나암다 와리 잡아야로 당대 왜 띵내라봐 낭는 이렇게 돌게 이타베 ꯅꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯇꯝꯊꯣꯏ ꯏꯍꯩ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯐꯔꯣꯏꯗ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯆꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯕꯧꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝ ꯇꯝꯅꯗꯕꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯤꯅꯦ ꯁꯦ ꯆꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯄꯤꯠ ꯄꯤꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯕꯧꯅꯤ 이번에는 ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯈꯜꯂꯣ ꯈꯜꯂꯣ ꯍꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯝꯕꯒꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯎꯏꯊꯔꯛꯇꯧꯕ ꯙꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯅ ꯅꯍꯩ ꯇꯝꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯅꯦꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯁ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯇꯥꯝ ꯑꯦꯟ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯅꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯟ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯝ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯏ ꯁꯟꯗꯧꯅ ꯄꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯟꯗꯧꯅ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ 109 ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯩꯗꯤ ꯄꯥꯡꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯖꯜ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ
ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯐꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯊꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯈꯥ ꯄꯣꯜꯍꯟꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯏ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯀ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜꯂꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯕꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯔꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯅꯪ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯛꯇꯔ ꯍꯥ ꯁꯥꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯕꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯣꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯈꯨꯟꯕꯅꯤ ꯁꯤꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯈꯨꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯥꯖ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯞꯅ ꯈꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯝꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯠꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯅꯤ
타자! 매담! 타자! ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ 이베마 시디 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯅꯦꯍꯦ 시스터, 기다. 타자. ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛ 마니 ꯁꯥꯔ. ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯔ ꯃꯥꯟꯅꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯔꯣ 마니 ꯁꯥꯔ. 타자. 세, 히닥 덕시. 또 사인 미렇게. 세, 반나가네. 자, 세, 거꾸노, 그이 거피노, 세 거꾸노, 타자. 세, 시 묵다 ꯂꯧꯔꯛꯑꯣ. 살, 엉터 정지할게. ꯆꯪꯉꯣ. 살, 누피 마사시다 벨로시티 사이지보. ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯋꯤꯂꯤꯡꯂꯤ ꯁꯨꯁꯥꯏꯗ ꯑꯦꯇꯦꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯇꯦꯁꯇꯨꯃꯇꯪ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯪꯗꯣꯛꯑꯁꯦ. Thank you, sir. 전 가이드노. ꯆꯥ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ. 와 amtange. Lord kano. कोई था जैसे कायदे नुपा नुसिने. ꯑꯁ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯄꯪꯀꯣꯏꯗ ꯀꯣꯏꯕꯅꯦ. ꯃꯦꯁꯦꯖꯀꯁꯨ ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯅꯕꯅꯦ. मानो पाइबा मोबाइल दो नोई पाइरक्परा. पाइरक्ए. यारे सब. I can't. 타자. 너 모바일도 따모나 부크래. 하. 이베마.
Ibema, karino isana tauribasibo? Toose. Imala asidi. Sasindi kari lamdagino. Pabung aina kaksingdagi maana hawa maraktagi. Nakhwene sumaina yengbirambase yam phai yam. पेशेंट पार्टी से या मल्ले खर थोक्सिरा Pabung, chalurage dudi. येंगे को से लाइटिंग थोरो यारे नंग साइ टेस्ट तो गिबगी रिजल्ट दो आई येंगे angang jigi mama pa oibirabra hoi mani doctor angang se gaini gi doctor ama tanabiro yare to ai taningde makhata ganu hojikti ma mahi tamningdrabanina mayum moina paningabanina nupa du kanano masak ta o hayo ai lohong thopige aigi isabu hanjan ikai ba piba pelak traduna ngasi su amuk nauna ikai ba piri ba numitudagi koi khunni mi sing thengnadana ba lotpana aigi thong thajagoina arang tamak thengnabne hei tamli wana khoina asuk pittaba tukataba lamchak chakpa ha hujima nangina panama mafam sudeko Noido khoidra. Ha, khoidro. Nabani na ji haido kanadano. Aingondro. Miu shi daba yam tawgunu. Nasak sindu gane hapu na isu he churedana. Nang nai ngon tawri se. Aibu miya mamang sida ikai ba pina honari ro. Adumang nang ta na wona na tro. Adudi nang ga pamse. Ai gi un chana ko pa haksang ji khatara ha. Ingo nangi oiroidaba manglan ngauri punsigi oige khanjaba nungsibadudi mangkhre nangi nungsibadi aigi famda nungsitna purakpu nagumane adubu nungsiba karino khangdaba nangi na famdagidi ai khak mai leidana selo
ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯂꯣꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯛꯏꯅꯦ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯍꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛꯂ ꯍꯥꯏꯕ 마부 끼ꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯊꯝꯃꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯅꯄꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯦꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯈꯟꯅꯖꯔꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯥꯎꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯊꯥꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯗ ꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ दा इसाना लोनबा चासिदि नंबो अखोय मंगानगा पाव फाउनारिब्रो फाउनै इमा फाउनो कनानो इबेमा पाखत पिउदना इमानबीनिदा इमा चलो असाइदा साना जरूरो यारने इमा आई कोना सारगे इबुंगो मंगादुबु कैदम कै थोलकनी हाइबगे हयेंग योरानी नमोंदा हाइरक्तरने इबेमा हाइरक्ति इमा लग्नगदगी तौरी ओरिनिदा अदुदी यामना फरे हयेंग थोलकनी हाइरदी नंसे मरे ये तुइदा तौले मरै नथे वारी साना निंगबा कान फंगदबसे आई असाउगिनी ngahak lerega saaseba
ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯥ ꯈꯤꯇ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛ ꯂꯣꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯝꯈꯞ ꯂꯣꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕꯣꯟꯇꯦꯀꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯇꯧꯈꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯇꯩꯁꯦ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯇꯩꯁꯦ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ 이베마 서프라이즈 피리네예 ngausanariba ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡꯒꯤꯒ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯣꯍꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯦ ꯈꯪ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯇ꯭ꯔꯪ ꯐꯩꯗꯪꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯐꯖꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯁꯠ ꯃꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯖꯅꯤ ꯀꯤꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯗꯨꯏ ꯃꯤꯗꯨꯒ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯎꯏꯅꯦ ꯔꯤꯝꯁ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯎꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯎꯅꯈꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯖꯕꯅꯦ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯕ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯁꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯣꯕ ꯅꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯍꯧꯔꯣꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯥꯏꯖꯩ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯂꯧ ꯑꯃꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯃꯗꯣ ꯑꯃꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯈꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯣ ngasi thengna yam nuai jare hoi nong phajam pul la je I thawang mafam bok chalugi yam phajai ko no chalugi khoi sibu mapanda sum leirse hairo changaji lao ngaikho ama tumsat manbasina aingonda noksalamije kaigino ꯑꯣ ꯃꯉꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯏꯅ ꯍꯩꯖꯟꯈꯤꯕ ꯆꯥꯕꯤ ꯄꯛꯆꯥꯎ ꯄꯧꯖꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯣ ꯄꯧꯖꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯝꯅꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯄꯧꯖꯥ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯀꯧꯈꯠꯂꯛꯇꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎꯁꯦ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯧꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯦꯝꯕꯔꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔ ꯃꯥꯅꯦ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯥꯔꯝꯃꯦꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯕꯨ ꯏꯐ ꯐꯅꯔꯗꯧꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯗꯣꯔꯦꯒ ꯍꯥꯜꯂꯝꯗꯣꯔꯦꯒ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯄꯧꯖꯥ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯀꯦꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯦꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯦ
ꯅꯪ ꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯕ ꯅꯪ ꯊꯤꯔꯛꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯅꯤ ꯂꯣ ꯁꯤ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯂꯣ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤꯔꯣ ꯊꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯒꯦ ꯐꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥ ꯂꯧꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯌꯨꯕ 이 상곰이네. 상곰 하이브는 때 짜 하이브네. 시자니 그이노. 짜 아이들이 짜마나 타까도니네 붕어. 기디 상곰 너트로. 자니 그이노. 아펑 버시라누 거기 짜 털레이세. 제히 야메. 시자니 그이노. 자마나 타 자니 그이노. 시부 짜니. 오이드부 그냥 앙인. 시부 짜니네. 시자니. 고 시자니. 시부. 장어 얼마린? 그이노 시부. 루포. 나가이니. 시주 자마나 올린도지. 뭐 인반이 ям 자고린도지. 마이제 땅카임 떠니 방이제. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯥ ꯀꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯨꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯃꯦꯅ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯇꯣꯡꯉ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯛꯆꯔꯦꯗ ꯄꯛꯆꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯁꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯥꯎ ꯐꯅꯔꯦ ꯄꯛꯆꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗ 이마다 ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯈꯔ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯅꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯄꯨꯖꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯄꯛꯁꯥꯎ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯄꯤꯔꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯦ ꯁꯣꯜቭ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯑꯝꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ
ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒ ꯄꯪꯀꯛ ꯀꯛꯀꯛ ꯊꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯩꯔꯣ? ꯎꯅꯩꯅꯦ. ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎꯔꯣ? ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯨꯗ. ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯏ ꯂꯩ? ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯍꯦ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯅꯔꯩꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧ. ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ. ꯃꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯧ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯇꯥꯏ. ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯛꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯩ, ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯑꯣ ꯈꯪꯂꯕꯅꯦ, ꯈꯪꯂꯕ. ꯉꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯦ. ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯅꯦ ꯑꯁ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯅꯦꯅꯦ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯁꯦ. ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ. ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯐꯅꯕꯅꯦ. ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣꯁꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯀꯣ? ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯏꯕ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂ ꯊꯦꯝꯕꯤꯔꯨꯒꯦꯕ. ꯁꯦ, ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣ. ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦꯗꯤ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦꯗꯅ. ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯍꯦ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯇ ꯌꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯕ? ꯑꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪꯅꯦ, ꯄꯥꯈꯪ. ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯍꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯃꯁꯤ Masih ayah nak hamil lagi masih tahu kau? Nang ayah nak hamil dah menang, mana hamil dah menang? Tamo, ano to bilis mo? Nasa sila sabi para ba? Kung siya po ba matabla ka? Nang yaw na, nang siyam na sini, nang cawar pun demi, meron mo. Kap kanu siya, imalay sidi, kap kanu siya. Ayah to, hato. Tamo, ano to bilis mo? Tamo kay daw na kita bilis. Among tagay ko ha ni Tamo. Tamo kay daw na kita bilis. Among tagay ko kay daw na kita mo. Tamo piyo ba? ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ ꯂꯦꯡꯁꯟꯕꯤꯔꯣ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯖꯔꯅꯤꯗ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯦꯝꯃꯛꯑꯣ ꯌꯥꯖꯔꯅꯤ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯗꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯀꯥꯏꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯄꯤꯕ ꯄꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯇꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯗ ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯗꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ Hành động ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯟꯗꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯒꯦꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯧꯔꯦ ꯅꯪ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯦ
ai amu hana changlak yarani na haire ai ngasi halani ba ai ngasi khulla salani ba adudi yam nungai ba pauni ya adudi ai ngasi khulla halani ba ai ngasi halani ba ai ngasi halani ba ai ngasi akun khulla halani ba ai ngasi halani ba itu dan chor tingine Mangan, nang set ba yaroy? Nang set ki ba yaroy? Matam na porok pa uwan ba sa? Ay ting bangam di. Madugi matam loy kare ningol. Nang naloy kare haraga, ay na higta yaradro. Asuwa na nga jarak pa. Pantug yarom dahil mikup sida. Nang tauri si kayo no. Miyoy ba maga hingmi na bangami ba sa? Taza na ba nani? Taza ba do mangkra ba di? Sa lising lay do na su. Mangki ba taza ba do? Among halak pangama. Ay nga sidi, nangin na pamna tama mo taza ba do? Loy mangkre. Nang katanati, tagang pal sila lay riba na pikuding mag. Nanggum na pukjan leplam loy kalu ba do? Ay ka nam taza bang amdre. Salamdagi mi kopsida, nang bubo pang ba sa? Ay gisyam nung ay buwi. Pare, ay flight matam sa joro ka dori. Nanggi pansida. Mahag to gimarumtum na, ing na ching na. Yam nung ay panaliba punsiya mo ayo. Manghal. Lakpa kai lagi. Mayum na sakre. Tak lakpa iwan lagi. Kay lamda no. Amuk chalagan nairu ge hairo. Ay bula na kanbino. Yarde amta takpiu ba? Kaino khangti te thara ida. Magi memse kay lamda no amta takpi ba yagadra. Tu oda amuk kai ho biro. Chalukige. Ngai ko. Sino maram waragane. Itu jada awa pirabdi aibu fatte hagen. Say, you can go. Now. Chalukige. Chumdi chumme cha.
이돈자기 뿌제 Yang kaman ne kita tuna sanam toje. Yamai si kundol. Nang ni wat ne nang pulang ne. Ai amai gari lo ngai ngam rai am kholo sakre ne. Mayam ngai le hore Mapadusu masala ani adu da harau man gidana ne nga leibe hek chathoki mayang gori watai hak sala di nungai dawni Hema, hey, ngai ko, mayan to khige ngai ko ko. Na pa du su phanayam kuina ngai ram bani. Ngam te lawlu hige na prabha he sakhi. Mai khe si su nu si chine yadre ni. Kesi lom ko. Nang lakpa yam nu phare. Ningol. Nupi amagi pusibu kay oina khale. Nangi sajanaba nungsibana pusibu lekha tahalamaga nangi apama phangi haiduna tumin hekta lotkiba yabra. Ningol. Mayam mangsit ay ibu aran matangan ngano. Ay nangi punsibu lekha tanawa khan kiba laiti. Nangi narando minamaga nasabu ganjana mo honagano. Ay nangi natatalaman chapchana khumage haina laibane.
ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯜꯂꯝꯃꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯔꯣꯏ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯦ. ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯕ? ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯥ ꯄꯣꯜꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕ. ꯃꯗꯨꯗꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯄꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯃꯛ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯣꯡꯊꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. Hey, Ibima, Ibima, nang ada tap thago. Aikoi phanaba loina singe. Nang ada tap thago ko. Hey, lakpa. Nupi macha se amte them ju chatlo. Nupi macha se kari guma saudun chakhrabadi punamak loina mangba tare. Chatlo. Chatlo. Ai hirang di dama. Nang ngon na chairak fiyo pam la natra. Nang na pam ni khudima. Ai yar. Numit kuntrani. Sumna khaki numit kuntrani ki sajina banungsibana. Ai ki pusi bulai khatan ki bago. Nang na nupa macha thoklabadi. Ngasidagi hogduna atoppa numit kuntrani maga sangdokduna. Aikoi ni nungsinaba dai. Maduda nangna aigi punsibu lekha tahankibago. Nanggi punsibusu aina lekha tahangani. Papa nupi ni dako. Caramoy. Mani. Samgani. Tawang khe dako hauji kan yang ngang singse. Mayum pan pham khangda dana pan sil lage ne heta lak labani ne se. Hey, lakpa. Bi macha se amte them ju chatlo. Chatlo mukta them ju chatlo hai ba. Chatlo mukta them ju chatlo hai bani. As kari gumba. Ingol. Ai ji ta sena nang mun nungsi ki. Adu nang di mobile gi recharge sunatana numit kuntrani nungsina sai badudi kamaina nungsina doino. Mobile dongna recharge tau sai gana lifetime gi na tau si. Adu de aisue.
Sibu sidra di makan makan ini tahu sih.